Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ila yevmiddin. Allahümme eşrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allah işlerinizi kolaylaştırsın. Anlayışlarınızı kolaylaştırsın. Dilinizdeki, zihninizdeki, yüreğinizdeki düğümleri çözsün. Allah günümüzü, gecemizi ve meçhul sonumuzu hayır eylesin. Allah bizi hakkıyla kulluk edebilen, hakkıyla Allah'a yönelebilenlerden etsin. Allah hayır ile bizi kuşatsın. Allah'ın indireceği hayra, her türlü hayra muhtacız. Allah'tan başkasını Allah ilaçtırmasın. Allah, Allah'tan başka yönelme şaşkınlığına bizi düşürmesin. Rabbim bu gecenizi en hayırlı çarşamba geceniz etsin. Ve inşallah daha hayırlı gecelere ulaştırsın. Ve Allah'tan duam odur ki bu geceniz inşallah hesap anınızda da yüz akı gecelerinizden birisi olur. Her zaman duam odur. İnşallah dersiniz, deriz ki iyi ki oradaymışız. Allah'ımıza hamdolsun orada olduğumuz için. İnşallah bu gece ve konuştuklarımızdan dolayı mahcup olmayız Allah'ın huzurunda. Rabbim bizi Peygamber Efendimizin davasına destek olanlardan etsin. Ona olan muhabbetimize hiçbir şaibe karıştırmamayı Allah bize nasip etsin. Allah'a karşı olan bağlılığımıza şirk bulaştırmamayı Allah bize nasip etsin. Allah her türlü günahı dilerse affeder. Şirki biliyorsunuz tövbeyle affeder. Allah bizi tövbe etmeye muvaffak eylesin. Tövbemizde samimi olmaya muvaffak eylesin. Ve toplumsal tövbeye de bizi gayretli eylesin. Yani bizler sadece kendi tövbemizi değil de toplumun da ıslahı için, toplumun da kendine gelmesi için mücadele edenlerden oluruz inşallah. Allah hayırlı işlerimize yardımcımız olsun. Allah her duamızı kabul etmesin inşallah. Hayırlı dualarımızı, hakkımızda hayırlı olan dualarımızı kabul etsin inşallah. Ki zaten Allah biliyorsunuz her duayı kabul etmiyor elhamdülillah. Her duamızı kabul etse evet çok kısa zamanda başımızı duvarlara vurabilirdik. Her duaya karşılık verir Allah da her duayı kabul etmez. Karşılıklı kabul aynı şey değil. Yani şak diye istersin Allah da pat diye yapmaz yani. Ya öyle olduğunu düşün. Birçok hatayla karşı karşıya kalırsın. Akşamı göremeyebilirsin yani. Her duanı kabul edecek olsa Allah. Çocukluğumuzdan beri ettiğimiz dualara bakın. Bugüne kadar ortalama konuşuyorum. Diyelim ki 12 ile 15 bin gündür dünyada olanlar var tahminen aramızda. 12 bin gündür ettiğiniz duaların hepsinin kabul olduğunu düşünsenize bir anda. Çocukken neler istiyordunuz, şimdi neler istiyorsunuz? Geriye dönüp baksanız Allah'tan şunlar kabul olmamış diyeceğiniz bir sürü duanız vardır. Çocukken en büyük duanız bir oyuncağınızın olmasıdır mesela. Allah o duayla sizin istediğinizi yapsa, bugün dua ettiklerinizin hiçbirini yapmasa, keşke o duada hakkımı kullanmasaydım diyebilirdiniz. Çocuğunuza kızdığınızda ettiğiniz dualara bir bakın. İşinize kızdığınızda ettiğiniz dualara bir bakın. Hepsinin kabul olduğunu düşünün bir anda yani. Ya bırakacağım bu işleri ya, kapatayım gitsin. Allah da şak diye işleri kapattırıyormuş o gün size. Siz o dua ederken. Ertesi gün işsizsiniz. Evlilikte bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ya bırakacağım bu hanımı, ayrılacağım diyorsunuz. Allah duanızı kabul ediyor şak, hemen bekarsınız. Yani ne kadar zor olurdu hayat yani. Böyle acayip acayip dualar ediyor insan bazen. O yüzden Allah hakkımıza hayırlı dualar etmeyi nasip etsin. Allah'ın hakkımıza indireceği hayra muhtacız. Allah bizi iyi düşünen, iyi isteyen kullarından etsin inşallah. Geçen hafta Vekil isminin 2. bölümünü yaptık. 3. bölümünde beraberiz. Vekil ismindeki bugünkü ilk başlığımız mütevekkil ve mütevakil arasındaki fark, iki kavram. Bu bizim 2 haftadır anlatmaya çalıştığımız şeyin vücuda gelmiş hali olacak biraz daha. Nasıl mütevekkil oluruz? Mütevekkil olmak ne demek gibi. Sonra da peygamberlerin örnekliği üzerinden mütevekkilliği konuşacağız. Onlar nasıl mütevekkil olmuşlar? Allah'a vekil kılmışlar da neler olmuş gibi. Mütevekkil, elindeki imkan kendisini Allah'tan koparmayan ve kendisine Allah'ı unutturmayan kimsedir. Tevekkül ile elde olmadığı imkan tükendiği zaman yapılmaz. Tevekkül ile de elde olmadığı imkan tükendiği zaman yapılmaz. Tevekkül sahibi insan her türlü imkan elinde olsa bile yine de işini Allah'a ısmarlayıp ona sonsuz güven veren tek koruyucu otorite olarak inanmaya devam eder. Ve zira mütevekkilin gerçek imkanı hiç şüphe yok ki imanıdır. Elindeki malı ve melali değil. Yani bu cümleden hareketle şunu söyleyebiliriz. İyilik yapmak, dünyaya meydan okumak, sabır göstermek, imanını savunmak, Allah'ın hükmünün her hükmün önünde olacağını iddia etmek ve bunun uğrunda mücadele etmek için herhangi birimiz bir şekilde imkanım yok derseniz aslında söylerken başka bir şey söylediğinizin de farkında olmamız gerekir. Çünkü Kur'an bize bunu anlatıyor ki imkan aslında imandır. İmanınız varsa imkanınız vardır. Çünkü sizin hareketinize Allah yeni imkanlar yaratacaktır. Allah her an yaratır. Sizin elinizdekine değil, elinizden geleni yapıp yapmadığınıza bakar. Adamın cebinde 20 lirası var. 10 lirasını sadaka olarak veriyor. Adamın cebinde 20 milyarı var. 2 milyarını sadaka olarak veriyor. 20 lirası var. 10 lirasını sadaka olarak veriyor. 20 milyarı var. 2 milyarını sadaka olarak veriyor. 20 liradan 10 lirayı veren mi daha büyük verdi? 20 milyarda 2 milyar veren mi daha büyük verdi? 10 lira veren yarısını verdi. Öbürü sadece %10'unu verdi. 2 milyar daha büyük olsa bile elindeki imkana baktığınız zaman adam malının yarısını verdi. Yani Allah sizin ne verdiğinizle değil, nasıl verdiğinizle, niye verdiğinizle, nereden verdiğinizle ilgilenir. Ne verdiğiniz çok önemli değil. Deve kestim. Kes, ne yapayım yani? Önemli değil. Tavuk kestin, kes. Önemli değil. Yani önemli olan ne? Önemli olan sizin içinizde bulunduğunuz imkanlar. O imkanları nasıl harcadınız, niye harcadığınızdır. Yani milletin zengin olması, fakir olması sizin iyiliğinizi, kötülüğünüzü, hayrınızı, tasaddukunuzu azaltmasın ya da çoğaltmasın. Vay, şu arkadaş 20 bin lira vermiş, ben de vereyim demeyin. O arkadaşın kaç lirası var 20 bin lira veriyor bilmiyorsunuz ki. Siz elinizdeki imkanı siz biliyorsunuz ve tam da sizin hesabınızdır Allah için doğru olan. Sizin yaptığınız fedakarlıktır Allah için doğru olan. Millet parası toplayıp da milleti gaza getirip bir sürü ihtilas eden insanlar. Yani bu gazla yapılacak bir şey değildir. Bizim bilmemiz gereken şudur. Allah'a mütevekkil olarak yaklaşacaksınız. Bak, Allah'a vekil kılacaksınız. Elinizdeki imkanı siz biliyorsunuz. Bundan sonra nasıl geçinmeniz gerektiğini siz biliyorsunuz. Ona göre de bir bağış yapıyorsunuz. Ona göre de bir sadakada bulunuyorsunuz. Sürekli halde yapıyorsunuz vesaire. O eğer sizin içiniz tatminse, Allah ben elimde bu kadar vardı, geçinmem için de bu kadar ayırdım, işim için de böyle bir ihtiyacım var ve ben bunun üzerinden şunu verdim diyorsanız o sizin yaptığınız hesap emin olun doğru olur. Çünkü şunu yapmaz insan. Yapmaması gerekir Müslüman birisinin. Şimdi benim Zula'da bir 1 milyon lira var. Onu bir ayırayım. Ondan sonra da Allah'a diyeyim ki Allah'ım cepte 100 bin lira vardı. Bunun 20 bin lirasını geçime ayırdım. 80, işte 60 bin lira da şeye lazımdı. İşe lazımdı. Geriye kaldı benim bir 20 bin lira, 30 bin lira bir para kaldı. Ondan da işte %15'ini verdim. Çok büyük para verdim. Bunu Allah'a söylenmez. Söylediğini zannedersin de Allah'a söylenmez. Çünkü kenardaki 1 milyonu da biliyor Allah. Allah'a böyle bir şey yapmazsınız demezsiniz yani. Ya Rabbi ben seni kandırdım diyemez insan. Biraz kafası çalışıyorsa. Fakat gelin görün ki sanki biraz durumumuz o tarafa döndü. Zekat nereden verilmez hocam diye soruyoruz değil mi genelde? Hocam zekat nereden verilmez? Nereden verilir diye sorsana. Bakarsın farklı şeyler çıkacak ortaya. İşte bizim Allah'a mütevekkil etmemiz, Allah'a karşı mütevekkil yaklaşmamız, yani tevekkül ehli olmamız aslında en büyük imkanımızın imanımız olduğunu bilmemizle başlar. Eğer imanınız yoksa Allah'a dair bir beklenti içinde de olmazsınız. Yani düştüğünüz anda elinizi tutacak ilk gücün Allah olduğuna iman edebilmeniz için ilk önce imanınızı gözden geçirmeniz gerekir. Birkaç fırın ekmek yememiz mi gerekiyor? Yok canım. İşe nereden başlayacağımızla alakalı söylüyorum. Ha. Yani bazen şöyle dua ediyorum sevdiklerime bir tarafa giderken onlar. Diyorum ki Allah'tan emin olan Allah'a emanet olur. Siz Allah'a emin, Allah'tan emin olun. Allah'ın gücünün, kudretinin farkında olun. Allah size emanet alır, merak etmeyin. Çünkü siz o zaman bütün tedbirlerinizi alarak yola çıkarsınız. Allah'ın çalışma prensibini bilirsiniz. Dersiniz ki Allah bundan hoşnut olur. Elimden gelen bütün çabayı yapayım, bütün tedbirleri alayım, gayret edeyim, fiili yapayım, düşüneyim. Sonrası Allah'ın dediği olur zaten. O zaman da sıkıntı yok. Yani Allah Resulü'nün hicret yolculuğunu düşünün. Arkadan kovalıyorlar. Öldürebilirler. Odur budur. Yolculuğa çıkarken yaptığı neydi? İşi en iyi bilen adamı, gayrimüslim birisini rehber olarak para karşılığı tuttu. Ama daha enteresan bir şey söyleyeyim mi size? Buraya kadar herkes bilir de. Daha enteresan bir şey söyleyeyim mi size? Yola çıkmaları için bineğe ihtiyaçları vardı. Hazreti Ebu Bekir dedi ki, Ya Resulallah ben dedi binekleri ayarladım. Binekleri dedi satın aldım, kiraladım. Allah Resulü'nün cevabı şu. Şimdi benim bu binek için verebilecek bir param yok. Bu bineklere ben bir tek şartla binerim. Medine'ye varırsak ben çalışacağım. Bunun parasını sana ödeyeceğim. Ben çünkü Allah rızası için bu yolculuğa çıkıyorum. Yani Allah'a vekil kılmak ne demek diye anlatmaya çalışıyorum. Eğer Allah'a karşı sizin sözünüz kat'i ise, netseniz, Allah rızası için çıkılan yolda herhangi bir yardımı bile almazsınız başkasından. Dersiniz ki Allah bana yardım edecek. Bu şimdilik kabul ediyorum. Medine'ye dönünce varılacak. Ben çalışacağım, kazanacağım ve bunun bedelini sana ödeyeceğim. Ben çünkü bunu Allah rızası için yaptım. Senden buna karşılık bir şey beklemiyorum. Bunun ecri Allah'a ait. Hani Kur'an'da çokça geçer ya o ayet. De ki ben sizden bir şey istemiyorum. Benim ecrim Allah'a ait. Yani şunu yapmamak gerekir. Allah'ı vekil kılıyorsunuz. Allah'a mütevekkilsiniz. Şimdi ben çıkayım. Birilerine bir şey yapayım. Ondan sonra da göstereyim bunu. İşte görün. Görün bakın yani. O adam benim. Uygur Camisi'nin minaresini yaptıran Hacı Nurettin abi benim. Yazın oraya filan. Abdülmelik abi benim işte yani. Abdülmelik 8 torak. Efendim. Tamam mı? Yazın abi minareye. Yazmayın abi minareye. Allah rızası için yaptırmadı mı? Niye reklam yapıyorsun? Sakin ol ya. Madem Allah'a mütevekkilsin, Allah'a tevekkül etmiş bir vaziyette şey yapıyorsun. Sakin ol yani. Sıkıntı yapmana da gerek yok. Ha yapanlara da şey yaptığından söylemiyorum. Çünkü Allah diyor ki hayrı gizli de yapsanız açıkta yapsanız olur. Ama iş ne? Başa kalkma. İş ne? Gözün kapalıyken kabul edebileceğin şeyleri sakın başkasına verme. Adama yardım etmeye çalışıyorsun, tamam mı? Sen onu bir tek gözün kapalıyken kabul edersin. Onu adama teklif ediyorsun. Onu da verme. Allah'ın öyle bir şeye ihtiyacı yok ki. Adamı da incitme. Allah'ın yardım edenler diye nitelendirdiği kurumu da incitme. Hani anlatırlar, çölde bir tane adam şehre yaklaşırken yolda birisini görmüş. Devenin üzerinde şehre giderken. Adam böyle perişan vaziyette kaldırmış. Deve sahibi de demiş ki yahu böyle olmaz, sen çölün ortasında kalmışsın. Seni ben şeyi alayım, deveyi alayım. Ama deve uzun yoldan geliyor. Dönüşümlü binelim seninle. Şehre kadar gidelim. Adam da demiş ki ay Allah senden razı olsun, çok iyi bir şey bu. Ama demiş sen yorgunsun, ben ne zamandır devenin üzerindeyim. Sen bin, ben yürüyeyim biraz. Adam deveye biner. Deveyi dört nalı sürmeye başlar. Adamın yanından kaçacaktır. Deve sahibi der ki bir dakika kaçma, bir şey söyleyeceğim sana filan. Bir şey söyleyeceğim, yine git ama kaçma yani. Bir dakika bir şey söylemem gerekiyor sana. Ondan sonra o deveyi kaçırmaya çalışan deveyi geri döndürür. Biraz yanaşır. Der ki söyle bakalım ne söyleyeceksin? Deveyi al git ama bunu yaptığını sakın kimseye söyleme der. Sen bunu anlatırsan bir daha hiç kimse hiç kimseye yolda yardım etmez. Çünkü sen kurumu zedeliyorsun. Yaptın bari anlatma bunu yani sağda solda. Çünkü bir daha hiç kimse kimseye yardım etmez. Sen artık geri kalanları da bozuyorsun. Yani Allah'a vekil kıldı, Allah'a mütevekkil olarak yaklaşıyorsanız, yaklaşıyorsak pasifliğinizi mütevekkillik olarak anlatmayın. Çalışın, hesabınızı, kitabınızı anlatın. Ama pasifliğin, tembelliğin adını tevekkül koyup da bunu kimseye anlatmayın. Anlatmayalım. Çaba sarf etmeden, gayret sarf etmeden yemek de pişmez, iş de olmaz, hiç de bir şey olmaz. Çabanızı anlatın yapabiliyorsanız. Elinizden geldiğinizi yapın yani. Deveni bağla, Allah'a tevekkül et. Bağlamadan yapma. Mütevakil, mütevekkille mütevakili konuşuyorduk. Mütevakil elindeki imkanı aldanıp Allah'a vekil kılmayan kimseye verilen addır. Paraya aldanmış, statüye aldanmış, nüfusa aldanmış, efendime söyleyeyim ismine aldanmış. Allah'a vekil kılmamış. Allah'a ne gerek var? Ben yaparım zaten demiş yani. Ne gerek var kardeşim? Benim zaten param var. Niye dua edeyim ki Allah'a? Zaten yapıyorum diyen adama deniliyor yani. O hevasına uymuş ve dünyanın geçici nimetlerinin sahte cazibesine kapılmıştır. Onların fani olduğunu unuttuğu için sabit olmayan, daim olmayan, kamil olmayan nimetlere verilen Kur'ani isim olan metaı, daim ve kamil cennet nimetlerine verilen isim olan naim zannetme yanlışına düşmüştür. Tevekkülün yerini tevakül aldığı anda insan kendi kendini aldatmaya başlar. İç güvenliğinde zaaflar meydana gelir. Artık yüreği şeytani sızlamalara açıktır. Esasen elindeki imkanları aldanıp Allah'a tevekkül etmeyen kimse şeytanın boy hedefi haline gelir. Böyleleri sapmalarını şeytanı mazeret göstermeye çalışırlar. Fakat işte şeytan der ki yok ya, benimle bir alakası yok konunun, hiç bana yazma yani. Fakat mütevekkille mütevakil arasındaki fark en bariz şey şudur. Mütevekkil insan açısından imkanın çokluğu, malın çokluğu değil, imanın çokluğu önemlidir. Mütevakil insan açısındansa paranın çokluğu, imkanın çokluğu önemlidir. Mütevakil dediğiniz adam yaklaşık 10 trilyon parası varken parası 8'e düştüğünde bunalıma girer. Bunalıma girer, param bitiyor diye. 10 tane büyükbaşı varken 8 tane düştüğü zaman bunalıma girer. Hayvanlarım elinden gidiyor diye. Geçen sene 500 bin lira kazanarak bu sene 300 bin lira kazandığı zaman zarar kazandığına bakmaz, zarar ettiğine bakar. Der ki mütevekkil insan bir tane koyunla çok mutlu geçinirken sütünü sağıyorum, yününü kırpıyorum. Tamam işte tavuk da var birkaç tane, yumurtayı da alıyorum, bahçeden yiyoruz içiyoruz derken ondan da bir de hayır yapmaya çalışırken tavuk çiftliği olan adam der ki bu sene para kazanmadık, zekat veremem ben. Allah'a mütevekkil olarak tam bir teslimiyetle dönmüş birisi bir ayeti bile çok önemser. O ayetle çok iyi Müslüman olduğunu farkına varır ve o iman ile acayip donanıma sahip olur. Fakat öbür taraftaki adam ilmine güvenir. 87 tane ayet değil, 8700 tane ayeti de bilse ki yok o kadar. 870 tane ayet de bilse Hala der ki daha bir şeyleri bulmam lazım. Bu da bana yetmedi. Bu da bana yetmedi. Yani şöyle düşünün. İmanını baş tacı etmiş insanlar Kur'an'ın tamamlanmasından çok önce Allah'ın huzuruna çıkmış olmalarına rağmen iyi bir iman ile Allah Resulüne arkadaşlık yaptılar. Şimdi biz de elimizde Kur'an-ı Kerim şeyleri, metinleri, mealleri, tefsirleri, efendim nüzul sebepleri, efendime söyleyeyim hangi harf hangi manaya gelir kitapları, hangi olay üzerine hangi ne olmuştur bilmem şeyleri, onları bunları şunları bunları hala tatmin olmadık. Hala yetmiyor bize. Ya 10 tane ayette kapı gibi Müslüman olanlar vardı. 6236 bizi kesmiyor. Hala hareket edemiyoruz. Burada bir yanlışlık yok mu? Yani dün akşam biz burada Taha suresini işledik. Taha suresinde sihirbazlar, işte orada Firavun'un adamları bir anda dediler ki yok tamam ya biz Harun ve Musa'nın Rabbine iman ettik. Firavun'a dediler ki senin yaptıkların bizi de hiç ilgilendirmiyor. Biz Rabbe yöneldik. Artık onun vereceği kararda razıyız. Demediler ki Hazreti Musa'ya. Ya bize de şey var mı yani sen şimdi peygambersin ya bizi bir koruyacaksın mı bir şey yapacaksın mı ya da Allah Allah bir konuşsan da biz garantiysek hani biz de iman edeceğiz falan. Öyle bir şey demiyorlar yani. Denilir aslında. Değil mi yani Hazreti Musa orada şimdi Allah'ın peygamberiyim diyor. Çapraz keseceğim diyor hatta. Ellerini ayaklarını keseceğim diyor mesela. Çaprazlama onlar diyor ki önemli değil. Demiyorlar ki Hazreti Musa'ya bak şimdi ellerimizi kesecek diyor. Müdahale etsene falan demiyorlar Hazreti Musa'ya. Senin arkanda Allah var da bizim bir şeyimiz yok demiyor. Yani. Demiyorlar mesela şimdi yani. Hazreti Musa oradan bir dakika sen onlara dokunamazsın. Allah onları korur da demiyor. Hı hı. Bu şeyde Ammar Yasir ailesine evet. Resulullah'ın dediği söz işte ya Yasir ailesi sabredin Allah size cenneti vaat ediyor. Burada da yani Hazreti Hamza Müslüman olmuş. Hazreti Ömer de Müslüman olmuş. Gelip de ben sizin gece yarısı gelip de onlar uyurken kaçıracağım falan bir şey de söylüyor. Hayır öyle bir plan program falan bir şey yok. Kendinde mesela Allah Resulü'ne şöyle bir güç vehmetmiyorlar. Merak etmeyin. Şimdi ben dua ediyorum birazdan. Sakin olun. Kurtaracağız. Çözdük işi demiyor mesela. Yani inananlar da şuna demiyorlar. Ya ne biçim peygambersin arkadaş ya. Ya Allah'ın peygamberi olduğunu söylüyorsun. Adam elimizi ayağımızı keseceğini söylüyor. Ağzını açıp da bir şey demiyorsun yani. Şimdi biz hep şey istiyoruz. Galibiyet. Onun için şeydeki bu Hucurat suresindeki yani gelip de biz sana iman ettik diye başına kakanlara şöyle de cevap ver, iman ettiyseniz kendiniz için ettiniz. Bana ne? Bizde öyle değil ama. Hocam bak derse geliyoruz, sevildiğini bil filan yapıyoruz biz. Allah Allah. Çok seviyorsun. Allah razı olsun yani. Ya bana ne ister? Gelirse gelme diyecek adam yani. Allah rızası için geliyorsan ne bana şey yapıyorsun ki? Niye başıma kakıyorsun ki sen benim? Allah rızası için derse gelmişsin. Allah rızası için sabah namazına gelmişsin. Allah rızası için bir hayra gelmişsin. Allah rızası için bir yolculuğa gelmişsin. Diyorsun ki ben onun için nerelere gittim? Lan benim için geldiysen gelmesin zaten. Ne geldin ki? Boş ver. Bence çok çok dikkatli okumak lazım orayı yani. Hiç dikkat etmemişiz ha. Biz de zaten sizin saydığınız için gelelim hocam. Başkaları gibi gitmedik. Öyle mi? Çok çok dikkatli okumak lazım orayı yani. Bak insanlar Allah'a karşı olan durumlarını gözden geçirmek zorundalar. İmanlarını gözden geçirmek zorundalar. Ya Allah'a mütevekkilsen İşte bilmem ne vakfına gidiyorum kardeşim. Orada işte şey yapayım biraz yükseleyim de orada insanlar beni tanısın. Onu kazanırsın da ahirette de bir şey beklemem ondan sonra. Ben bir olaya şahit olmuştum hocam. Ben üniversite okurken evet. İlk senesinde bize Çince öğretiyorlardı. Bizim bu güney tarafından gelen arkadaşlar da biraz Çincesi zayıf. O sınavdan bir ay önce 5 namaza başlamış. Allah'tan diliyor ya Allah bir de bu sınavdan geçirdi. Ama adam sınavdan geçememiş, ondan sonra namazı bırakıyor, ağlıyor yani. O kadar dua etmem rağmen. Hayır, şunu bak şunu atlamamak lazım. Mesela çocuk yetiştiriyorsunuz ya. Evet. Çocuğa sürekli duasını kabul eden ve her istediğini veren bir Allah inancını sakın yerleştirmeyin. Bak sakın yapmayın bunu çocuğa. Yani oğlum dua et, sabahleyin sana Allah poğaça gönderecek. Yapmayın. Allah'ı öyle anlarsa ilk duası kabul olmadığında Allah'a küser. Çünkü öyle bir dua yoktur normalde. Arap'ta öyle anlattı babalığı canım. Ben o benden dilemiyorum. Bisiklet istiyor. Allah'tan dile diyorum. Ondan sonra haftadan sonra. Ah, bisikleti alıyorsun getiriyorsun ya. Ha. Ertesi gün o motosiklet için dua edecek. Gelmeyince diyecek ki Allah'ım sen ne oldu şimdi? Noel Baba var ya, onun ne farkı var? Tabii. Her istediğine veren Allah inancı yanlış bir inançtır. Her istediğini verecek Allah. Merak etme. Benden isteme, Allah'tan iste. Ama Allah'tan isterken de şunu bil. Bir işin olması için Allah'ın kanunu var. Öyle sen zart diye dua edeceksin, pat diye duan kabul olmayacak oğlum. Yavrum, kızım neyse yani. Ama biz çocukları Allah'a sevdireceğiz diye böyle sen şimdi dua et sabahleyin getirecek sana poğaçayı diyorsun. Sen sabahlı geziyorsun. Bak Allah getirdi sana poğaçayı. Çocuk dedi ki Allah'ım sana teşekkür ederim çok sağ ol. Ama benim fındıklı şeye de ihtiyacım var. Çikolataya da ihtiyacım var. Onu da gönderir misin Allah? Ona PlayStation'a ihtiyacım var. Onu da gönder. Salı gününe kadar gelsin Allah'ım lütfen. Gelmedi, ne oldu? Baba ne oldu benim PlayStation? Allah göndermedi. Hayırdır? Gecikme var. Ondan sonra ateist oldu. İnancı yanlış, ilk tuğlayı yanlış attınız, ondan sonra hepsi gitti. Evet. Bak Allah'a mütevekkil olmak, çocuğa şunu öğretmek. Yavrum bak sen Allah'ın yap dediklerini yaparsan ve senin için hayırlısıysa olur. Olmazsa daha iyisi olacaktır, merak etme. Yaptıklarını gözden geçirip tekrar iste Allah'tan. Bu inşa sağlıklıdır. Şimdi Allah Hazreti Peygamber'in zihnini inşa etti kavramlarla. Ahzab 1-3. Estağfirullah. Ya eyyühen nebiyyü tekillâhe ve lâ tuti'il kâfirîne vel münâfikîn. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ vettebi' mâ yûhâ ileyke min rabbik. İnnallâhe kâne bimâ te'amelûne habîrâ ve tevekkel alallâh ve kefâ billâhi vekîlâ. Bak bu kadar şey yapacaksın, sonra Allah'a tevekkül yapacaksın. Değil. Birincisi Allah'a karşı sorumlu davran. Birinci şart. Ya eyyühen nebiyyü tekillâh. Allah'a karşı sorumlu davran. İkincisi ve lâ tuti'il kâfirîne vel münâfikîn. İnkar edenlere ve ikiyüzlere davrananlara uyma. İnkar edenlere ve ikiyüzlü davrananlara uyma. İkinci emir. Üçüncüsü bilmen gereken şey şu. İnna Allaha kâne alîmen hakîmâ. Unutma ki Allah her şeyi bilendir, her hükmünde tam isabet sahibi olandır. Yani bu peygambere bir şekilde uyarı değil mi? Diyor ki bak Allah her şeyi bilendir. Sen sorumlu davranmazsan Allah bunu bilir. Kafirlere, münafıklara uyarsan bunu da bilir. Ve bu emirler, yani kafirlere ve münafıklara uymaman, Allah'a karşı sorumlu davranman tam da yerinde bir hükümdür. Bunu yapma, bunu nasıl inşa edersin? Allah diyor ki bak vettebi' ma yuha ileyke min rabbik. Sana Rabbinden iletilen vahye uy. Tabi ol. Başka türlü bunları gerçekleştiremezsin. Başka türlü bir zihin inşasına Allah müsaade etmedi. Niye? İnna Allaha kâne bimâ te'amelûne habîrâ. Çünkü Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Hem de yaptığınız işin tam göbeğinden bir haberdir bu. Tam içinden haberdir yani. Niye yaptın? Niye baktın? Niye tuttun? Niye bıraktın? Yani gözlerin niye baktığını, nasıl baktığını bilir. Ne tarafa baktığını ama niye baktığını bilir. Şu Kabir esması var ya hocam. Tam içinden yani. Habir mi? Kabir, kabir. Habir çok. Tam içinden bir haberdir. Yani sen şimdi şöyle düşünme ey Resul. Yani böyle yaparsam şöyle mi olur? Tam Allah onu da biliyor işte. Ya Allah niye böyle düşündü? Bak onu da biliyor Allah şimdi. Münafıklara uyarsak ne olur? Allah onu da biliyor. Allah sana diyor ki bak buna uy. Sonra ne yapacaksın? Ve tevekkel alallah. Şimdi Allah'a tevekkül edebilirsin işte. 6. basamak. Hangi ayet hocam? Ahzab 1-3. Yapılması gerekenleri yap. Şimdi tevekkül edebilirsin ancak. Şimdi tevekkül zamanı geldi artık, yapabilirsin. Niye tevekkül et? Ve kefe billahi vekile. Vekil olarak Allah yeter. Şimdi sana dayanacak, vekil kılınacak otorite geldi. O sana yeter artar. Böyle yap. Ali İmran 159. Bu biliyorsunuz şey, efendime söyleyeyim. İki tane rivayeti var bunun. Uhud Savaşı'ndan sonrası olduğunu söylüyorlar bunun. Efendime söyleyeyim. Bir de şeyden bir savaştan dönerken Medineliler ganimet derdine düşüyorlar. İşte şeye, muhacire de verilince bir de kalbi ısındırılmaya çalışılanlara ganimetten pay verince Allah Resulü, Medineliler bir şey yapıyor, sarsılıyorlar. Ya işte onlara da verildi, bize ne kaldı buradan filan gibi bir şey oluyor. Sonra Allah Resulü onları toplayıp bir hutbe irad ediyor. Diyor ki Allah'ın Resulü'nün sizin aranızda olması size yetmedi mi diyor. Yani siz söz vermiştiniz, bunu unuttunuz mu yani filan. Tabi o sahabeler çok kötü oluyorlar o şeyde, hitapta. Efendime söyleyeyim. Çünkü söz vermişlerdi Allah'a. Allah Resulüne biat etmişlerdi yani. Akabe biatı vardı ya. Biat etmişlerdi. Oradan hani böyle ganimet manimet olunca iş biraz karıştı filan. Sonra ayet, bu ayetin ondan sonra indiğini rivayet edenler var. Ya da şeyden, işte o Uhud'da şeyi, tepeyi terk edenlerin üzerine de indiğini rivayet edenler var. Hangisi? Bu Ali İmran 159. Diyor ki Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara yumuşak davrandın. Ama eğer onlara karşı katı yürekli davransaydın kesinlikle senden uzaklaşırlardı. Şu halde onları affet. Affetmeleri için dua et. Yönetim işinde onlarla istişare edip devam et. Bak hala da bırakma yani. Uhud Savaşı'nda mağlup oldu. Bazen ashab kaçtı meydanda. Niye beni bırakıp kaçıyorsun diye söyledi. Artık tepkinize binaen savaşa çık, meydan savaşı yaptı. Orada kaybettik. Ben Medine'nin savunma savaşı yapalım demiştim. Uymadınız. Başınız gelen budur sizin de ikinci kere dinlemeyin demedi demiştim. İşte burada hala da diyor ki Allah sen istişareye ama devam et yani. Ha demiyor tamam bir daha onlarla görüşme sen. Öyle bir şey değil. Ve bunu bilemem hayatınızın neresinde uygularsınız. Sonuçta bir Uhud savaşınız olmayacaktır ihtimalle. Ama etrafınızdakilerle hangi şartlarla uygularsınız, nasıl yaparsınız bunu bilmem. Çok var ya. Tepeli bıraktık. Ya hayatta oluyor. Ama hayatınızın içerisinde... İş ortaklarını diyorsun, geçen sefer senin dinleyip böyle zarar oldu artık dinlemeyeceğim falan diyoruz yani. İstişareden işte mümkün olduğu kadar sahip bak. Allah tevekkül et yine aynı. Bu şu demek. Siz elinizden gelenin hepsini tekrardan yapın. Siz tekrar planlarınızı yapın. Ondan sonra diyor ki çünkü bak artık kararını verdiğin zaman da Allah'a tevekkül et. Çünkü Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Yani bırakma işi yani. Onlarla istişareyi bırakma. İstişareyi yine yap. Ama istişareyi de iş olsun diye yapma yani. Mesela istişarede şöyle. Hocam biz burada tevekkülü sanki yanlış yapıyoruz. Önce karar veriyoruz, yapıyoruz bir şey, ondan sonra tevekkül ettim diye yanlış için düşündüm. Yani biz şu anda burada konuşurken bahsetmiştik birkaç kere. Tedebbür, tefekkür, tezekkür, tedebbür, ha yok, tezekkür, tefekkür, tedebbür, teafful ve son tevekkül. Yani ilk önce bak bir fikir ortaya çıkması için konuşacaksın. Sonra fikir için gerekli istişare yapacaksın. Sonra tedbirleri alacaksın. Sonra hareketi yapacaksın. En son tevekkül edeceksin. 5T hocam. Tabii. Biz tefeülü yapıyoruz. Sonra tevekkülü yapıyoruz. Sonra öbürlerine gerek yok zaten. Boş ver aman. Yaptık zaten. İstedim, ben istedim böyle oldu. Niye yaptın diyorsun bunu? Ben öyle istedim diyordu. Ya Allah'a tevekkül ettim, o yüzden yaptım. Bir defa söyler misiniz 5'te? Tezekkür, tefekkür, tedebbür, tefeül, tevekkül en son. Tezekkür. Tezekkür, tefekkür, tedebbür, tefeül, tevekkül. Üçüncüsü neydi hocam? Tedebbür, tedbirler. Tefeül, hareket. Hocam durum değerlendirme, değil mi? Aynen öyle. Sonra fikirleri bir araya getiriyorsun. Tefekkür, plan. Planları yapıyorsun. Tedbirleri alıyorsun. Evet. Harekete geçiyorsun. Hareket. Tevekkül ediyorsun. Biz gördüğünüz gibi burayı da baştan aşağı döndürdük. İlk önce tevekkülü yapıyoruz, sonra Allah selamet versin. Tedebbür. Tevekkül bizim içimize oturmuş. Hareket yapıyoruz. Sonra plan strateji olursa mesela diyoruz ki bizde Türkiye'de bir söz var. Kervan yolda düzülür. Çıkalım diyorsun. Yaparız. Almanlarla bir muhabbetimiz olmuştu bizim de dolaylı. Almanlar proje için öyle diyordu. Ya diyordu Türkler bizim 2 senede yapacağımız projeyi 1,5 senede bitirir. Biz projeyi yaparız. Türkler 1,5 senede bitirir. Öyle hızlısınız siz yani. Acayip iş yapıyorsunuz. Fakat siz 5 sene tamiratıyla uğraşırsınız. Biz 3. senede işi bitiririz. 5 sene yanına uğramayız şantiyenin bir daha. Her şeyini planlarız, programlarız, bütün tedbirlerini alırız. Yedek parçalarını bırakırız. Bir daha bizde iş yoktur artık oranın. Geçmiş olsun. Hocam mesela en basit olarak belediye geliyor, asfalt düşüyor. Ertesi gün yan tarafına inşaatçı, müteahhit geliyor, yola kazıyor. Kanalizasyon, iski geliyor, kanalizasyon. Yani ona kapatıyor. Ondan sonra telefon doğal gaz geliyor, bir kazıyor. Yer basan yana. İşte bu biz tevekkülü yapıyoruz ya işte. Tefeülü yapıyoruz. Hareketi yapıyoruz. İyi oldu diyoruz. Açılışı yapıyoruz. Ertesi gün başka kepçe geliyor. Tezekkür eksik. Değerlendirmiyor. Yok, orası yok işte bizde. Maalesef yok bizde. Yani geniş bir plan yapmak yok. Mesela SWOT analizi hocam. Ha, SWOT analizi, evet. Bizim ecnebilerin söylediği SWOT analizi. Doğru. O sonunu düşünen kahraman olamaz ya. Ya bizim öyle beylik laflarımız var. Yani. Sonunu düşünme bari, yolunu düşün ya. Sonunu düşünme, yolunu düşün bari. Yani yol bozuluyor tekrar tekrar. O yüzden geldi hocam, soruya gelenler o yüzden geldi yani. Ya. Tevbe suresi 128-129. Burada 2 tane isim var biliyorsunuz. Allah'ın esmasından 2 isim Resul'e izafe ediliyor. Estağfirullah. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum aziz. Aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Fe in tevelle fekul hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Doğrusu ey insanlık, size kendi türünüzden bir elçi gelmiştir. O pek azizdir. Sizin zorlamanız ona pek ağır geliyor. Üzerinize hassasiyet titriyor. Çünkü o müminlere karşı şefkat pınarı bir rauf, merhamet abidesi bir rahimdir. Bu gerçek ortadayken eğer onlar yüz çevirirlerse de ki Allah bana yeter. Ondan başka ilah yok. Ben ona hep tevekkül etmişimdir. Çünkü o en yüce hükümranlık makamının Rabbidir. Yani sana hiç kimse kulak vermese bile ey Resul, sen bu haldeyken bile hiç kimse bile şey yapmasa sen yine de Allah'a tevekkül et. De ki Allah bana yeter. Merak etme yani, Allah sana yeter. Yani gönderiliş gayesi hidayet rehberliği olan Hazreti Peygamber'in görevini bir hakkın yerine getirdiği vahiy tarafından tescil ediliyor bu Tevbe suresi ayetlerinde. Fakat Allah tarafından tescil eden bu gayret başarı odaklı ve kazanma garantili bir gayret değil. Hoş başarı nedir, kazanmak nedir soruların Allah'ın nezdindeki cevabı da kullarınkinden çok farklıdır. İşte bu noktada tevekkül gündeme gelir. Ayetin sonunda Hazreti Peygamber'in alemlere rahmet olmakla neticelenen bu gayretinde tevekkülün işgal ettiği merkezi yere dikkat çekiliyor. Tevekkülü burada meyve değil, emeğe odaklanmayı işaret ediyor. Tevekkül burada Allah'ın emirlerine al gülüm ver gülüm pazarlığından azade bir biçimde hiçbir hesap kitap yapmadan teslim olmayı ifade ediyor. Yani Allah'a şunu demiyoruz. Allah'ım biz şimdi iman edeceğiz de birazdan biz başarır mıyız yani? Bir iman etsek bize ne var? Allah öyle bir iman istemiyor bizden arkadaşlar yani. Allah'ın söylediği sen iman et. Etrafındakiler sana kızmış kızmamış. Onu da boş ver. Sen de ki ben Allah'a teslim oldum. Hazreti Peygamber'in Taif'ten dönüşünde ettiği dua Hazreti Nuh'un çaresizlik anında Rabbim ben mağlup oldum yardım et dediği ana benzer. Allah Resulü İbn Hişam'da geçen metinde şöyle dua ediyor Taif dönüşü. Allah'ım kuvvetimin zayıfladığını sana arz ediyorum. Gücümün azaldığını sana arz ediyorum. İnsanların beni küçük düşürmelerini sana arz ediyorum. Ey merhametlerin en merhametlisi! Sen zayıf bırakılanların Rabbisin. Sen benim Rabbimsin. Beni kimlere havale ettin? Bana surat asan uzak diyarın sakinlerine mi? Yoksa davamı rehin alacak bir düşmana mı? Eğer gazabın bana yönelmediyse bütün bunlara aldırmıyorum. Fakat senin lütfun beni rahatlatacaktır. Gazabının bana inmesinden ya da kahrının beni bulmasından karanlıklara aydınlatan cemalinin nuruna sığınırım. Dünya ve ahiret hayatını tanzim eden nuruna. Hoşnutluk sana yaraşır. Yeter ki razı ol. Güç ve kuvvet yalnız sendendir. Yani burada bizim bilmemiz gereken şey şu. Peygamberler bu badirelerden geçtiler. Ağır imtihanlardan geçtiler. Aldıkları sorumluluk onları o ağır imtihanlarla karşılaştıracaktı. Karşılaştılar. Allah Resulü'nün bittiğim noktalarında Allah'a yöneldiğini görüyorsunuz. Allah Resulü'nün tamamının aslında. Bittiğim noktalarında Allah'a yöneldiklerini görüyorsunuz. Ama bu iman imkana dönüştüğü zaman o yola çıktıklarında Hazreti Ebu Bekir'e dönüp şunu dediğini de görüyorsunuz. La tahsen. İnnallâhe me'ana. Endişelenme. Allah bizimle. Hüzünlenme yani. Allah bizimle. Ya arkada Mekkeliler var. 2 kişiyiz. Bir tane önümüzde şey var. Yardımcı var. Hazreti Ebu Bekir şunu demiyor farkındaysanız. Ya nasıl Allah bizimle ya? Perişan olduk. Şu halimize bak. Allah yardım etmedi mi hocam? Medine bu tarafta. Biz kaç gündür bu tarafa gidiyoruz. Aç susuz kaldık çölde ya. Halimize bak yani. Demiyor değil mi? Evet ya. Ya da şöyle de demiyorlar değil mi? Mesela ya Resulallah tamam her şey iyi güzel de hani bir dua et de yani Allah bir binek göndersin bari bize yani. Bir anda Medine'ye geçelim. Biz Allah için uğraşıyoruz biliyorsun yani. Normal insan der mi yani? Biz şu andaki zihnimizde bunu söyleriz değil mi? Yani hiçbir şey yapmasak yani Allah'la aran iyisin şimdi. Peygambersin, vahiy alıyorsun. Bir söyle de yani bir erzak merzak göndersin bari bize. Yani hiçbir şey olmasa bari. Hocam, şey ne bileyim yağmur yağsın biraz, bir yol açılsın biraz, bir şey olsun. Ha, orada şey diyordu hocam, Taif dönüşünde Peygamber Aleyhisselam'a gelip Cebrail söylüyordu. Ya eğer sen istersen bu dağı, bu şeylerin, Taiflerin başına salarım. Evet. Öyle bir şey diyor. Değil mi? Ama hocam burada o mağaradaki şey yapar mı? Allah yardım edip örümcekler, güvercinler de orası. Değil mi? Hangi güvercinmiş acaba, değil mi? O yüzden güvercin yemiyorsunuz değil mi? İbn Abbas şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki Yemenler hacca azıksız ve hazırlıksız geliyorlardı. Ardından da biz tevekkül ehliyiz diyorlardı ama dilenmeye başlıyorlardı. Allah bunun üzerine azık hazırlayın, şunu da unutmayın, azıkların en hayırlısı takvadır ayetini indirdi diye söylüyor. Bu ayetin açılımı şuydu. Azıklı olarak gelin, insanlardan dilenerek onlara yük olmayın. Onlara bu şekilde eza ederek günahkar olmaktan sakının. Onu bile O yüzden sahabeler pazar gösterin demiş. Ya. İşte mesela Ensar Muhacir işbirliği var ya. Ensar diyor ki gel evimi açtım sana diyor. Malımın yarısı senin. Evimin yarısı senin. Hatta hanımlardan da dilediğini alabilirsin. Onu daha ön plana getiriyor. Hakikaten o diyor ki yok yok. Ben diyor evine girdim. Sen diyor bana şimdi bir Hazır. Çarşının yolunu göster. Bir tane bana ip ver. İp ver, evet. Ben diyor onunla gideyim odun keseyim. Ormandan geleyim onları satayım. Ben kendime para kazanayım şimdi. Sana artık ben yük olmam bu saatten sonra. Biz bunu yanlış anladığımız için şimdi bakıyoruz etrafımızda da maalesef aynı durum var. Ben de Maalesef kartuşayla ya. arıyorum hocam kendimi. Efendim? Ben de kendimi kardeş aile arıyorum şu an. Yani. Sen şimdi git ağaç kes bakayım. Sen çarşının yolunu göstermiş ya sana. Çarşı her şeye karşı. Kabe'nin temellerini yükseltirken Hz. İbrahim'in tevekkülü. Bakara 127-128. İbrahim İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini yükseltirken şöyle yalvardılar. Rabbimiz kabul buyur bizden. Yalnız sensin tüm duaları işiten ve gönüllerdekini de bilen yalnız sen. Rabbimiz bizi kayıtsız şartsız sana teslim olanlardan eyle. Soyumuzdan da sana teslim olacak önder topluluklar var et. Bize nasıl kulluk yapacağımızı göster ve bizi affet. Hiç şüphe yok ki sen tevbeleri çokça kabul edersin. Rahmetle muamele edersin. Ama farkındaysanız Kabe'nin temellerini yükseltirken bu duayı ediyorlardı. Yani çalışırken yapıyorlardı bu duayı. Emek varken, değer koyarken, eser üretirken yapıyorlardı bunu. Yani biz şu anda sevgili arkadaşlar Uygurluların daha iyi Müslüman olması için dua ediyoruz. Farkında mısınız? Bu kaçıncı dersimiz bilmiyorum. Abdülaziz Hocam bazen oraya not alıyor. 25. Ama 25 derstir biz Uygurlu kardeşlerimizin daha Allah'ı daha iyi anlayabilmeleri için esmalarla tohum ekmeye çalışıyoruz. Burada görev sizin artık bundan sonrasında. Azdırmak, saptırmak için yapıyoruz. Bundan sonrasında görev sizin. Sakın bilgiyi kendinize hapsedip de etrafınızdakilere zulmetmeyin. Evinizde, sülalenizde kim ne derse desin bu bilgileri anlatmaya gayret edin. Allah'a çağırın. Hiç kimseye çağırmayın. Demeyin ki bizim bilmem ne hoca var bir tane. O hocanın kendine ayrı yok. Siz Allah'a çağırın ama Allah'a çağıracağınız bilgiler Allah'ın esmalarıyla olsun, Kur'an ile olsun. Kişiye, kuruma, mezhebe bilmem neye çağırmayın. Allah'a çağırın. Emin olun sizin ektiğiniz tohumların nerede ne meyve vereceğini siz de bilmiyorsunuz, biz de bilmiyoruz. Allah hariç. Allah'ın bilmediği hiçbir şey yok. Siz tohumu atın da tutmazsa toprak utansın. Toprak da öyle bir yükü almaz. O yüzden siz tohumu atmaya devam edin. Bu dersleri küçümseyebilirsiniz. Anlatan adama bakıp lan bu adamdan ne olur diyebilirsiniz ki çok doğrusunuz, haklısınız. Ama anlatılanları önemseyin. Allah'ın ayetleri konuşuluyor. O yüzden Allah'ın ayetlerini ciddiye aldığınız zaman emin olun hangi yürekte nasıl meyve vereceğini bilmiyorsunuz bu işin. Allah'a tevekkül edin. Allah'a vekil kılın. Ve Hz. İbrahim ile İsmail'in binayı yükseltirken ettiği duayı edin. Siz de binalarınızı yükseltin. Siz de Allah'a çağırın. Göreceksiniz o sayılar artar. Sayıya takılmayın. Sefer odaklı olalım. Ama anlatmaktan, çağırmaktan, davet etmekten, tebliğ etmekten asla vazgeçmeyin. Sizden şu performans beklenmiyor. Bizden de aynı şekilde. Allah bizden şunu beklemiyor. Bakın size peygamberleri anlattım. Aynı peygamberler gibi yapın. Bu bizden beklenmiyor. Ama peygamberlerin yaptığını yapın bekleniyor. Yani tebliğ etmeye devam etmemiz, hatırlatmaya devam etmemiz gerekiyor. Eğer yarın öbür gün Uygurlu bir mahalle kurulacaksa, Kur'an'ı iyi anlamış, Allah'a iyi yönelmiş, Allah'ı özümsemiş, Allah'ın isimleriyle hayatına yön vermeye çalışan bir mahalle kurulacaksa, Allah'ın izniyle bu masanın etrafında olanların emeği vardır orada. Yani tohum atmaya çalışıyorsunuz zihinlerinize, bilginiz olsun. Buradan dertli çıkıyorsunuz her seferinde. Güle oynaya bir ders bitiremiyoruz farkındaysanız. Her seferinde omuzlarınızdaki yük artıyor tekrar. Her seferinde ulan bunu öğrenmese miydik acaba dediğiniz oluyordur. İyi ki öğrendik dediğiniz olduğu gibi. Ama her öğrenmek aslında her bilgi bir yüktür. Bu yükü paylaşın. Etrafınızdakilere anlatın, evinizdekilere anlatın, sülalenizdekilere anlatın. Varsın onu desinler, bunu desinler. Önemli değil. Siz gemi inşa etmeye devam edin. Kabe'nizin temellerini yükseltmeye devam edin. Yani Uygurlu tüm kardeşlerimize buradan selam olsun. Bizi dinleyen ama bugün ama bilmem kaç ay sonra veya kaç yıl sonra varsa ömrümüz. Hepsine selam olsun. Hepsi inşallah Kur'an'ın talebesi olsun. Allah'a karşı esas duruşunu ve klas duruşunu bozmayan Müslümanlardan olsun hepsi. İki ayetle bitirelim. Yakup Aleyhisselam 3-4 ayet kalmış. Tamam, hepsini okuyayım o zaman bitsin. Yani hakkını verelim. Yakup Aleyhisselam dedi ki yavrularım, Yusuf 67, şehre tek bir kapıdan girmeyin, farklı farklı kapılardan girin. Ben Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden savamam. Zira nihai karar yalnızca Allah'a aittir. Ne demiş Hazreti Yakup? Ben Allah'tan gelen hiçbir şeyi sizden savamam. Hazreti Yakup peygamber kime diyor? Çocuğuna diyor. Bizim bazı abiler var diyorlar böyle bilmem bir dua ediyormuş, öyle oluyormuş, böyle oluyormuş. Neyse oraya girmeyelim. Ama niye böyle diyor biliyor musunuz? Diyor ki ona tevekkülüm tamdır. Tevekkül edecek olan herkes artık yalnızca ona tevekkül etsin. Bunu söyleyen Allah'ın peygamberi. Haberiniz olsun. Sizin başınıza geleceği ben çözemem. Öyle. Tedbiri alıyor mu sonra tevekkül ediyor. Aynen öyle. Siz de ona tevekkül edin diyor ama. Şuayb peygamber gücünün son sınırına kadar toplumu düzeltmeye çalışmış. Fakat hidayet onun elinde değil. Çabasını gösterdikten sonra Allah'a yönelmiş. Hud 88 وَمَا اُرِيدُ اَنْ اُخَالِفَكُمْ اِلَى مَا اَنْهَاكُمْ عَنْهُ اِنْ اُرِيدُ اِلَّا الْاِسْلَاحَ مَا اسْتَطَعْتُ وَمَا تَوْفِيقِي اِلَّا بِاللّٰهِ aleyhi tevekkeltü ve ileyhi unib. Sizi sakındırdığım konulara girmem size sadece muhalefet etme arzumdan kaynaklanmıyor. Aksine tüm arzum gücümün yettiğince düzeltmeye çalışmaktan ibarettir. Başarım ise yalnızca Allah'a bağlıdır. Sadece ona tevekkül ettim ve yalnızca ona yöneldim. Müminlere tevekkül emri. Ali İmran 160 İn yansurukumullahu felâ gâlibe lekum ve in yehzulkum femen zellezi yansurukum min ba'di ve alallahi felyetevekkilil mu'minun. Allah yardım ederse artık yenemez sizi hiç kimse. Ama eğer sizi terk ederse ondan sonra kim yardım eder size? Şu halde müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Ve son ayet Enfal 49 Ve men yetevekkel alallah fe innallah azizun hakim. Allah'a tevekkül eden herkes şunu bilmelidir. Her işinde mükemmel olan, her hükmünde tam isabet eden yalnızca Allah'tır. Evet. Yani bu insanların Allah'la olan diyaloğunu, Allah'a olan bakışını gözden geçirmek için önemli bir isimdir El-Vekil ismi. İnşallah iyi anlamaya gayret etmişizdir. İyi şeyler anladıysanız Allah'a hamdolsun. Allah'ın rahmetindendir, fazlındandır, bereketindendir. Yanlış bir şey varsa hata bana aittir, hakkınızı helal edin. Hocam şu bitmeden önce şu 5T'yi bir defa alabilir miyiz? Tefekkür, tezekkür, tedebbür, tefeül ve tevekkül. Tevekkül. Tamam, Allah razı olsun. Tezekkür dördüncüsü. Tezekkür. Tezekkür mü dedin? Gel tevekkül ediyoruz gel. Gel. Bitti mi? Bitti. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rızanillah Teala'l Fatiha.